Titshala yayisititsha isibalisela ibali sisesikolweni ithetha ngendoda uba umnuka yayilivila. Uthi le ndoda yayilivila iba kwaxa futhi njengoba ilivila nje yayinentlahla yemisebenzi. Hayi, ilahla apha ifumana apha, ayilahli phofu iyalahlwa ngoba ilivila. Haleluya, ilahla ngapha bukho iyofumana ngapha ngoba le ndoda. Haleluya. Kodwa kwenzeka kwenye igame ijob yayo yayifumene kuye yokugqibela. Lithi ibali yathi seyifikile mamteleza, xa ifikayo wathi lo ebeyiqashayo, wathi ngifuna uthuthe wonke lo mhlaba ukule nqumbi, ukhe lo mhlaba ugcwalise le truck. Haleluya. Yafika le ndoda yathi into encinci le kum, yabe itruck imapha. Yanxa ifikayo yafike yakha ifotsholo yokuqala, yathi ndakha, ndathe ndakha, ndathe. Wanxa ke ijongayo owayeyiqashayo wabona uba indlela elayisha ngayo uzophela ngoku lo mhlaba, aqonda uba hayi, mandiyiyeke ndimfunele umntu wokusebenza. Yahamba le ndoda yayohlala eofisini yayo, iqhubeke ibethi ikhompyutha, yaloku ilivile izwi, ndakha, ndathe, ndakha, ndathe. Ye waqonda lo mntu athi uba heyi mani, okoko etshilo lo mfo, ilanga limile liyi-40 phandle. Waqonda uba ngekhe, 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 ngumntwana womntu kaloku noko lo, akanabreak, akanantoni, okwetshilo ndakha, ndathe, ndakha. And umbonile indlela akakha ngayo uba ye yakha laa ndoda, ukhona uba hayibo, amandla akawathatha. Waqonda uba hayi, make ndiye ndiyomcela makaphumle. Xa efikayo ulele ngomqolo lo mfo, uyakhwaza qha, ndakha, ndathe, ndakha, ndathe. Onke bekhe ezawufosholo zimbini, xa waphinda akhe kwanto lo, uyakhwaza nje, ndakha, ndathe, ndakha. Haleluya. Uyayibona ke ngoku ububi bukasathane, umntu akazirobhe naye ngoba oko wangenwa ngumoya wobutsotsi namaqhinga. Sekafumana umsebenzi ngoku, ndakha, ndathele, ucinga izawuphelelaphi okwekhwazile uba ndakha, ndakha, ndathele. Haleluya, haleluya.